Grau rau hte ngwipyaw kabu gara ai Tsanlun laban nhtoi rai u ga, Palm Sunday ni, dai ni gaw, anhte dan loi hpe, dai ni galoi le. Dai ni gaw, anhte Jinghpaw Pawng Hkalup Hpung ginjaw kaw na, anhte ginwang 20 hte buga hpung 500 daram gaw, anhte ginjaw, ginwang ginjaw kaw na, ginjaw kaw na, anhte Hkristan ndai kabu gara shiga magam dap e, ndai kaw na, hpawn rai nga ai, Reverend ndai ginjaw, KBC ginjaw na, ndai Reverend Doctor Gammaw e, Smith Gammaw, anhte hte gaw Anhip study galaw dan rau, re e rau lung ai, rau yu ai, music mung grai byin ai e, ya ndai KBC ginjaw gaw shi ndai ka sa gaw ai, kabu gara shiga magam dap gaw shi gaw htam lahkawng, two term separation ni, dai gaw shi lahkawng lang, htam lahkawng gun na gun hpai nga ai, sara a, shi a mungga hku na anhte dai ni, anhte ginwang 20 hte e, anhte buga hpung 500 e, daram gaw ndai mungga hpe hku na sa ai re ngu na, ga nhpawk hku na tsun mayu hku re. Chyum laika, Chyum laika hpe hti na ni. 118 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 25 hte 26 hpe hti na re. Yehowa e, ya hkye hkrang la myit law. Yehowa e, ya shaman ya myit law. Yehowa amying hte du sai wa gaw a nga u ga, Yehowa nta hta e anhte nang hpe sha-a nga ga ai. Marku laika hpe bai matut hti na re. Marku laika daw kaba 11, daw kaji 9 hte 10 hpe bai matut hti na. Shawng e sa wa ai hte hpang e hkan nang ai ni gaw, Hosana, Madu a amying ningsang hte du sai wa gaw a nga ai law, anhte a wa Dawi a du ra ai mungdan gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga, nga nna jahtau garu ma ai. Ya sha, ga nhpawk wa tsun ai wa hte maren, anhte KBC ginjaw kaw na, ka sa hpawan kaw na shi lata ai Chyum laika hte shi lata da ai Chyum laika hpe mahta nna shi mungga ga baw hpe, Madu Yesu Hkristu a padang dip ai hkrun lam nga na shi mungga ga baw hpe jaw da ai. Shi English hku ya shi kaga n jaw da, rai timung, ndai Madu Yesu Hkristu a padang dip ai hkrun lam, ndai hpe English hku bai le ai shaloi e, The Victorious Journey of the Lord Jesus Christ. Myen hku a Hkristu Yesu Hkristaw i awng poi hkayi, myi ga nhpaw wa tsun ai hte maren, dai ni gaw, anhte Palm Sunday, Tsanlun lap laban nhtoi, tang ring hket, dai ni galoi le rai nga ai. Tsanlun lap laban gaw e, mungkan hta nga ai Hkristan ni e, anhte KBC sha n re e, mungkan hta nga ai Hkristan anhte, dai Catholic hte Protestant e, anhte Orthodox yawng e, mungkan hta nga ai Hkristan ni a matu grai ahkyak ai nhtoi langai re hpe chye lu hku re. Tsanlun lap laban gaw, Madu Yesu Hkristu Jerusalem de awng padang hte shang wa ai lam rai nga ai. Madu Yesu Jerusalem de padang dip let shang wa ai lam rai nga ai. Ndai Jerusalem, ya de hpang e sa hkawm ga ye, ndai Jerusalem, anhte hkawm na hkawhkang rai nga ye, sa du mai sa du hkawm ai. Ya ndai Jerusalem hte e mai 20 daram san ai ye, mai 17 tup hkrat gaw n chye ai ye. Mai 20 daram tsun san ai Yerihko mare makau hte Tsanlun bum makau ye, dai Jerusalem shang wa ai lam. Dai gaw e, myu masha ni, Israela myu masha ni hte, sape ni, shawa masha ni, Yesu hpe hkawhkam hku nna hkap tau la ai lam rai nga ai. Matsan mayan hkrum nga ai ni, dip sha hkrum nga ai ni, roi rip hkrum nga ai ni, roi rip hkrum nga ai myu sha ni hpe hkye hkrang shaw la na matu, Karai Kasang dat dat ai hkawhkam re ngu ai lachyum rai nga ai. Anhte san lun lap, anhte mungga ni grai madat ai, shaning shagu, anhte naw kaji kaw na mung madat ai, ya dai ni anhte sak kungkawng kung wa ten hkra mung madat ai, shaning shagu mung galaw ai, kaga, anhte ndai mungdan kaw malawng, kaga nawku hpung ni mung galaw ai, san lun lap. Rai gaw, san lun lap laban na lachyum hpe anhte atsawm chye na na matu gaw e, anhte Jerusalem hta e, dai ten dai prat na, Jerusalem mare hta shanhte hkam la da ai e, perspective, dai ten dai prat na shanhte na perspective, shanhte na theology rai nga. Dai ten dai prat na Jerusalem a sut masa, mung masa, makam masham masa, ndai nawku hpung masa, ndai lam hpe chye na ra ai, dai ni anhte bai sawk sagawn ai ten hta, ndai lam ni hpe chye na yang she, anhte san lun lap laban a lachyum manu hpe anhte atsawm, anhte chye na na re. San lun lap laban a nhtoi, san lun lap nhtoi masat laban a lam hpe anhte Hkristan ni hku na, dai ni anhte nawku hpung masha ni hku na mung, anhte atsawm, anhte chye na ra. Rai yang, ndai gaw mi Chyum laika gaw hti sai, Hosana, anhte ne Jerusalem mare shang wa ai, mai 10 jan e mai 20 grup yin san ai gaw ai, ndai Sanlun bum makau hte Yerihko mare makau hta e, shanhte Hosana, Hosana, dai Grik hku na tsun ai e, dai Jinghpaw, ya kasa hpawan wa hti gaw Hosana nga na hti ai e, shanhte hti gaw anhte mung, jaw ai ngu na hkan hti ra ai, hkan hti, ngai dai hku hti e, Hosana nga, dai hku Hosana, Hosana e, Hosana a lachyum gaw, hkye la ai wa, shalawt ai wa, karum ai wa, ngu nna, lachyum re ai hpe mu lu hku le re. Sanlun lap ngu ai lachyum gaw, awng dang ai, padang dip ai, ngwipyaw simsa ai, htani htana asak ngu ai lachyum re hku na mu lu hku re. Israela amyu masha ni, ndai Jerusalem mare kaw nna Yesu hpe marawn jahtau let ye, shanhte a myit masin kata na, ya hte na bat rai rai maji gaw, garoi gara ai nga tsun ai ye, ngam mut ai ye, ndai mungga hpe hpang gara ai ye, mungga hpe hpang gara ai, Myen hku gaw ngam mut ai ye, ndai nawk hkabat daw gaw ngam mut shin, ya ndai Jinghpaw ga gaw, garoi gara ai, nkau mi gaw shagroi gara ai, Doctor Palawng, ndai langai, laika langai gaw hti gaw shagroi gara ai nga na tsun ai ye. Rai tim, garam hta mung jaw ai, lachyum gaw langai sha rai na re, garoi gara ai. Anhte KBC jawng usa mung shi gaw garoi gara nga na hpyen ai. Kadai jaw ai, wora jaw hku tsun ai n re ai. Lachyum manu gaw langai sha re, shagroi gara ai ye, myit masin kata kaw na, Israela amyu masha ni Jerusalem mare kaw nna Yesu hpe marawn jahtau ai lam gaw, Israela amyu masha ni myit masin kata kaw nna shagroi gara ai myit hte, shanhte hpe shalawt la na matu e, shanhte a dip sha, roi sha hkrum ai nni nkri kaw na shalawt la na matu, Madu Yesu hpe shagroi gara ai myit hte myit masin kata kaw nna marawn jahtau e, Hosana, Hosana, Hosana. Dai gaw rai na, hkalum la ai lam re ngu hpe, ndai mu lu hku re. Ndai Hosana hte Sanlun lap ndai lahkawng gaw, Sanlun lap laban nhtoi a lachyum hpe shapraw ya hpe mu lu hku re. Yesu Yerusalem mare de shang wa ai gaw, n tara ai, n ding n man ai hpe shading sharai na matu shang wa ai lam re. Karai Kasang a, tsun ga nga, Karai Kasang a magam bungli hpe galaw na matu shang wa ai lam rai nga ai. Jerusalem gaw Israela amyu masha ni yawng hpe dai ten dai prat hta e, Israela amyu masha ni yawng hpe up hkang ai mare daju kaba re. Sut du kaba ni, mung du kaba ni nga ai shara, ningbaw ningla kaba ni nga ai mare daju kaba langai rai hpe chye lu hku re. Yesu Yerusalem de shang wa ai gaw, tara rap ra lam lu na matu, tengman ai lam hpe, tengman ai lam hta gwi gwi ja ja tsap na matu, Yerusalem de shang wa ai lam re. Ndai hta ga baw kaji lahkawng hpe tsun dan, sang lang dan mayu hku re. Ga baw kaji langai hta gaw, dai ten dai prat hta Jerusalem mare hta e, Israela amyu masha ni gaw, mung masa lam hku nna dip kamyet da hkrum ai e. Lu su ai ni, ahkaw ahkang lu ai ni sha ga mai shaga ai e. Matsan ai ni, ahkaw ahkang n lu ai, ga n mai shaga, zim rai na nga ra. Matsan mayan re ai ni, ja gumhpraw n lu ai ni, n lu su ai ni, ahkaw ahkang n lu ai, sut du ni, gumhpraw lu ai ni sha ahkaw ahkang lu ai, ga mai shaga. Ga baw kaji lahkawng hta e, sut masa hku na amyu masha ni hpe dip kamyet da. Dai ten dai prat hta amyu masha ni, Israela amyu masha ni yawng gaw, hkai lu hkai sha, isun hkauna galaw sha ai, rem lu rem sha, hkai rem hpe galaw hpe mu lu ai. Lu su ai ni gaw, gun rai ni hpe manu dip nna mari ai. Matsan ai ni gaw, matsan ai ni hpe gumhpraw hkoi ya, gumhpraw hkoi ya, bungli galaw shangun ai. Rai timung, matsan ai ni gaw bungli grai galaw ai, galaw magang matsan ai law wa ai, gumhpraw hkoi ya ni mahtang lu su wa. Dai ni anhte a buga de mung, anhte masha ni hkoi ya ye, masha ni hkoi ya gumhpraw hte magam bungli galaw ai, gade galaw hka hpe wa ra, galaw magang, shakut magang, matsan wa magang, anhte hpe gumhpraw hkoi ya ai ni wa ye, lu su magang grau grau lu su wa hpe mu lu ai hku re. Dai majaw dai tax ngu ai ye, dai tax, ahkun hkan se ngu ai ndai gaw, amyu langai hpe dip da ai, dip kamyet da ai lam re. Masha ni a bawng, bawng masha re ngu ai lachyum pru ai i. Dai matsan ai Israela amyu masha ni gaw, dai ten dai prat hta Jerusalem mare hta e nga ai amyu masha, Israela amyu masha ni gaw, ndai hku rai nna, mung masa lam hta mung dip kamyet da hkrum ai, sut masa lam hta mung dip kamyet da hkrum ai, makam masham lam, nawku hpung lam hta mung, amyu myu hku na dip kamyet da hkrum ai. Dai ten dai prat hta anhte Madu Yesu shangai wa ai ten hta e lamu kasa ni gaw sagu rem ai, hpa n chye n jang e, palawng pyi grai n tsawm ai sha hpun da, sagu rem ai gaw, Yesu a lamu kasa ni du ai e. Ndai Jerusalem kaw e, nawku jawng kaw e hkungga nawng ai, Jerusalem nawku jawng kaw hkungga nawng ai ten hta e, ndai n chye n jang ai sagu rem ni rem ai sagu hpe hkungga nawng ra. Rai timung, ndai sagu hpe rem ai sagu rem ni gaw, nawku jawng kata de shang na ahkang n nga. Ndai hku rai nna dip da ai e, dan re ni, dip da roi rip hkrum ai, nawku hpung masa hta mung, amyu sha ni hpe dip kamyet da hpe mu lu hku re. Yesu gaw dai hpe galai shai na matu, ndai Yerusalem hta e dai ten mi tsun ai hte maren e, Yerusalem hta e dai ten dai prat hta gaw, ndai mabyi masa ni gaw mi tsun ai mung masa hkap la da, shanhte na perspective, shanhte na theology, ndai shanhte hkap la da ai mung masa, sut masa, nawku hpung masa, dai byin da masa gaw teng ai, jaw ai ngu nna hkap la da ai ahkying aten re. Madu Yesu gaw dai hpe galai shai na matu, Jerusalem de shang wa ai lam re. Madu Yesu shi chye ai, Jerusalem mung gaw shi hpe sat na, shi hpe mara tam na, shi hpe zingri na, shi hpe mara tam na e jen sat na shi chye ai. Rai timung, dai Jerusalem ngu mare de shi gwi gwi hte shi shang wa ai. Dai hpe mu lu ai i. Jerusalem mare gaw, Israela amyu masha ni a myit kaja wa Yerusalem gaw, Israela amyu masha ni a myit mada shara lawt lu ai, myit mada shara jaw ya lu ai mare, lawt lu lam hpe jaw ya lu ai mare, Rai timung, n tara ai hku nna dip sha, roi sha hkrum ai hpe, roi sha hkrum ai mare tai taw nga ai, dai ten hta. Jerusalem mare gaw kabu gara shiga, kabu gara ai, simsa ai mare re ai, rai ra ai. Rai timung, dai ten hta hkrit tsang ra ai hte, amyu masha ni gaw myit hkyi lit li ai hte, shim lum lam n nga ai hku na, asak hkrung nga ai shara tai taw ai. Madu Yesu gaw ndai lam ni yawng hpe galai sha na matu Jerusalem de gwi gwi ja ja hte awng padang dip let shang wa ai lam rai nga ai. Shi hpe mara jaw na, ya sha tsun ai ye, shi Jerusalem de shang wa yang, shi hpe mara jaw na, shi hpe jan sat na, amyu myu shi hpe mara tam na, yawng shi chye, manghkang kaman re ai ye. Jerusalem gaw Yesu shang wa yang, hpyen kaman re ai. Dai hpyen kaman gaw Yesu gaw gwi gwi hte, gwi gwi ja ja hte tengman ai lam hta tsap na matu, Jerusalem de shang mat wa ai. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta mung, dai ni anhte ga baw ye, KBC ginjaw na ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga. Dai ni anhte gasat ai majan gaw, jaw ai majan re ai, teng ai majan re ai, shawng de gwi gwi gasat ra, shawng de sa ra, hpang de n mai sit ai, n mai hkring ai, matut na de gasat ra ai. Anhte hpungdim hku nna, Yawhan a laika daw kaba 8, daw kaji 32 hpe hti na re. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai. Yesu padang dip ai lam gaw, madung gaw myit masin re da e. Yesu dai kaw na gwi gwi hte Jerusalem de shang wa gaw, awng padang dip nna shang wa gaw, madung gaw myit masin re da. Dai ni anhte myit masin grai ahkyak ai. Madu Yesu mung dai myit masin hte, ya, shi a myit masin, dai majaw dai ni anhte, anhte tsawra hkungga ya, anhte hpung masha ni, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, anhte hkyik hkam ai myit masin rawng ra ai, hkyik hkam ai makam masham anhte rawng ra ai, hkyik hkam ai myit jasat anhte rawng ra ai, hkyik hkam ai makam masham, hkyik hkam ai myit masin, myit jasat anhte hta rawng ra ai. Yesu Jerusalem de shang wa ai lam gaw, tengman ai lam hta gwi gwi ja ja tsap na matu Jerusalem de shang wa ai. Dai ni anhte hkawm nga ai hkrunlam, dai ni anhte America mungdan gaw, galu kaba ngut sai e, lai wa sai 200 ning jan, 300 ning ram hta shanhte gaw, awm dawm ai hte liberty, shanhte mungdan hpe gaw gap da, grai galu kaba ngut sai mungdan gaw ai, dai ni anhte Wunpawng sha ni, dai ni anhte mungdan shagu na, anhte kaga htung n bung ai, ga n bung ai ni mung, anhte Wunpawng myu sha ni mung, ndai gaw anhte sa nga sa pra ai. Ndai ahkying ten hta anhte tara upade hpe yu dat ai ten hta mung, mungu kata hta nga ai ten hta mung, anhte shinggyim social, anhte being, social being, masha law law hte kanawn mazum ai ahkying aten, kaga nawku hpung hte kanawn mazum ai ahkying aten, mungdu ni hte kanawn mazum ai ahkying aten hta e, anhte kalang lang, anhte mungdan kaba, anhte hka sung ai hte du taw ai e. Hka sung ai hte du yang gaw, hka hpung yawt ai kung ra ai e. Anhte hka sung ai hte du, anhte yawng gaw hka sung ai hte du taw ai. Rai nna anhte makam masham ngang ra, anhte myit masin mi tsun ai, hkyik hkam ai myit masa, hkyik hkam ai makam masham, hkyik hkam ai myit jasat, anhte dai rawng ra. Dai myit masin hte anhte ndai mungdan hta generation to generation anhte nga pra sa mat wa ra. Dai ni anhte America mungdan hta anhte kalang lang tsang na zawn re ni nga ai, myit ru na zawn re ni nga na re, myit hten na zawn re ni, myit daw na zawn re anhte nga na re. Rai tim, anhte tsawra hkungga anhte hpung masha ni, dai ni du sa anhte nawku hpung masha ni, anhte shawng lam de sa wa ten hta, anhte myit n hten ga, myit n daw ga, anhte gwi gwi ja ja hte anhte a tengman ai lam hta tsap ga, dai tengman ai gaw anhte hpe shalawt na re, ngu na mungga hpe ndai gaw hpungdim ai re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law. Dai ni na anhte a nawku daw